ìwà àdàbíyà ní pẹ̀lẹ́ bàbá tó bí wàá gan ní tagọ̀kọ́ máa lànà máọ́lá sí wàhálà ní nínú mímọ́ àti mímọ́ ká tún níwà kẹ́sìn sùúrù ló dé gbogbo ẹ̀ ládé bàbá ò lè jọ bàbá ẹ̀gànwẹ̀ mo ṣe bó lójú inú kàfàálà náà fákàrà láàlì fàárì ni ṣèbírú olúwa ni òsì ẹ bá mú oúnjẹ ńlá wá ìrántí ọdún mẹ́ẹ̀ẹ́dógún bàbá ó tọ́pẹ́ ìgbàgbọ́ gbàgbé bàbá tẹ́lẹ̀tẹ́lẹ̀ rí àkàndá ọlọ́run bàbá wa aláàjì àgbà bóyá kò yé ọ tẹ́tí mo nílànà lónìí múrù bàbá wa ọgọgọ́rùn ọdún ká tó lè rí àsọdùnkọ́ ètò ọlọ́run àlékún kẹ́lá tọrọ ọ̀yìnmọ̀ òwúrọ̀ tààlà ṣe ìkànnà sọ́fìl kàmáàlì kílé bàbá má bàjẹ́ lọ́la ń sẹ́ńlá mọ̀ọ́mọ̀ látàǹsà sílákàní yá fàtà ṣèbí àṣàlíyàtún abadíyàtún ni mí ṣe ìrìnà tájìlẹ̀ àdábì àlékún mímọ́ tó ń talibáríkà fún gbogbo ọmọ kéwú a ò ní parẹ́ mẹ́yẹ́ ẹ bá mi sàmí ẹ̀ lànà abádírún yẹlúwù bíkúlì xẹ́yìn wọ́n nàríwù òṣùwàtúnà kàmáàlì àtàndá ọmọ onílé dáúdù bọ́n ní mọ́lọ́kù mọ́mìnì tí mọ́mìnà olúwa pa wọ́n pọ̀kẹ́ lọ́lá oníṣẹ́ ńlá mọ̀ọ́mọ́.